Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar ador báiyain, gom asó né? Te aziya kissú hotá hoiyum, ziyán ere uggwá cóñço mikká video banai ere tulilam. Ibá noya channel hísabe ibár mazé dun mani subscriber nái. Te acá gorí onora share goriba, oinno báiyor hañsé foóñsaiban. Endilla zodi faro en gorí. Ar share goillé mani notun notun maincé faibo, ar video gun saibo, watch goribo, yar bade subscribe goribo. Endilla. Te ehón hoité saiyum de, Arkanor zobinor mazé bicí maramari soler, ehónor cómor mazé, ehónor thaimor mazé. Te ARSAr fuainde, buli bazaror London hoódde yíanor mazé, uggwá illa muámikká óiye, uggwá maramari óiye, zibár mazé Mog bagi bicí luksán óiye engor. Te zibá uggwá ítarar uggwá Telegram channel asé, Telegram group, híbar mazé ítara update goré, daily by daily update. Te yar bade ze Mog bagi gun gáil óiye híin loiyóre ar hodún gom mikká accíl híin dái óiye, en hoiyé. Te báiyainde hoódde, Mog bagi gáil óiye de híin loiyóre uitará giyói en hoiyé. Yar age endilla bicí hóboror mazé hoiyé, híin hodún bicí dhoóñr dhoóñr point ókkol. Zendilla ore buzíbar cesta gora foribó. Dóro example, tuáñra maramari diyó. Ere Mog bagi soódde dár goin. Endilla óile ítarattún muúntu kabar diyóre, muúntu hodún ítara kabar diyóre, uún loiyóre hodún dáiye de. Endilla óibo. Ar zodi muúntu kabar nodóren gele tuáñra lorai lorai mari faribó. Ziín dár goi híinore target gorí faribó, duñrai duñrai mari faribó. Example, onora film or mazé soóde, endilla movie ókkolor mazé dekó, becók. Te héri asé endilla design ókkol, endilla system ókkol. Te ehón yián eddúr mara ki, macállah, ítara bicí cúndor ham gorér, ítara Telegram channel ottún tuler, dekíyore kúci lage. Añára yar agorotí bicí deri ór iín saide, ítarar iín yar bade hóbor no banaitam. Te iín hon añí hon hóbor banaidde no, iín mani hodún analyze goron, nizor dilor mazé hodún kissú discuss goré de hodún hotá asé, iín añí ziín añárar viewers asé, iín loiyóre goríbolla cesta gorí de. Te ehón ARSU yó héndilla moidanor mazé goillé. Example, ARSU Bangladecót táke, Bangladecór héntu Bormar diya asé, Bormar hala asé, doriya asé, eçé za. Foto mari mari, selfie mari mari, cúndor gorí ingiri ingiri foto mari mari eçé dahá. Añára dekí. Tarár uggwá endilla Twitter uggwá asé, zibár mazé ARSU live buli hoiyóre leikká asé. Te baade ARSUr zindigi eriya. Tar tuáñra zindigi héndilla ari, tuáñra zai selfie mariba, video goriba, foto mari tuliba. Te ítarar muúntu yó de fore, ítara Mog bagi. Ítara dekéyo, ítara loto faiyó, ítara hotábattára yó hoóiyo, ítara mani milmilato goréyo, zendilla miya bibir dormiyanor mazé milmilato, héndilla ítara milmilato. Dóro, iyan añí hoiyí de no, enan mastor aibba zibá asé, gunda Ayub, zollat Ayub, aibbar zubanottú hoiyé, ítara milmilat goré enke. Ítara mani milmilat goré enke. Yar baade gunda Ayub ítara aró ki hoiyé de hoilé, ítara mani ítara loiyóre hotábattára yó hoó. Yar baade ítara loiyóre ham horosó goré. Mani ítara loi ek óite sar. Hén hoiyé. Te ehón ítara hoddúrot foóñiccé yián ítara update no zana. Kiyá hoilé, koume fúnile, noya youth ókkole fúnile añcé. Tar noya jowan ókkol iín dinore zodi ARSUr mazé ebbar loi giyé hoilé, tarár harhána dekíle ARSUr mazé ar zaito no saá. Manúic ókkol. Oinno oinno báiyainde report diyé de, ítara bilkul Mog bagi loiyóre honódin mamela no goré, maramari no goré. Yar age onora hoi fariba Mog bagir fuain hodún kessú dóriyóre ítara ainníl de asé, héndilla bout cómor mazé. Héndilla gura gura fuainde maredde hoi faro, diyar mazé. Héndilla duwa tinna video dekkí. Iínor uddani Mog bagire di félaiye. Báfi só. Iín añí direct real information faiyóre real hotá hoidde, sóiyi hotá hoidde. Te iín zodi añárar koumore zodi hoilé añárar koume hodún bogwas goredde, hotá hoódde, hotá banade, hén hoibó. Iín hotá banaidde no. Dóro añára bidecór mazé así, añárattún endilla bout manúic ókkol asé, sin foricoy, ítarallá añára hotá hoi. Cómo faile. Ítara añáráre fura detail cúndor gorí zanaiyóre aiyé, hoiyóre aiyé. Ítara héçe kemfor mazé gom maribólla manúic no fa, gom maijjé en hoilé mottor hotá tui iín eçé neela diyós en hoó. Baad de cómot fuañijja aijja asé de iínoré hoilé mottor ki? Ítara fúnile mottor ítara mani duniyaré hoói de, endilla ari. Te ehón main hotá óilde ki en hoilé, asól point or mazé aiyí, zibá uggúa añárar freedom fighter asé, yián tó hoddin age, aró duwá tinna fua dóra háiye, Rahamatulla buli hoó, yá dóro, ítara dui tin zon dóra háiye, ítara tó hoór sóor faiyé, endilla bout kessú sis ókkol faiyé, Bangladecor hóbor or mazé television or mazé deháiye. Te ehón ítararé Bangladecor beyák television or mazé honó no tulé. Sirif zibáttun ítara report banaiyé, RSO re diyé, yiántu report íba eddúrottun ki óigiyoi? Háf óigiyoi, háf óigiyoi mane stop óigiyoi. Te íba uggúa Mahabub Alom Minar buli hoó, íte report goríyore tuillé de héndilla Bangla hotár mazé. Héndilla añárar Rohingya channel or mazé bout asé, deikkóm. Te ítararé dóijje de, héndilla ze manúiccún dóijje endinore mani cúpa félaiye fán óigiyoi. Cáyed mor kiyalor mazé manúic endinore tin zonore RSO re di félaibo Bangladec sorkare. Sorkare no, Bangladec sorkare. Bangladecor army, e dóro RAB endine, RAB e, RAB e. Kiyólla RAB guñça 25,000 RAB tákile héntu 5,000 RAB or mazé RSO r furan fuain asé. Ziín leng maiyafuain, theng maiyafuain, hana maiyafuain, dhena musara maiyafuain, iín biya goijjé de hodún fuain asé. Ítarare RAB ot goille, ítara training faibo. Te goli ori ítara dece eçe lodde eri, dece yián ítarar óigiyoi de eri, Bangladec, Chattogram yián. Asóle yián hók bone tarar, tara Chattogram or mazé táke, Chattogram zila area yián or mazé. Te Chattogram or nan ítarar hók bone, mani elaha yián eri Bandarban elaha, Koksbazar elaha, Teknaf elaha. Kiyólla yián de asóle to Bormar Rohingyar zobin. Te héçe ítara táile honó, ítarattu honó no problem, guná nái. Te ehón ítarar maincóre zodi Bangladec sorkare dóitto sar en hoilé, ítarare fottí din ítarar gunda ókkol, momali ókkol, iín beggún dóri faribó. Te ítara gunda momali iínore noká dóre en hoilé, ítarare ítara fali raikké de, falon kutta raikké de. Dóro Borma sorkare hamla goijjé, falon kutta endinore muúntu dibo. Mog bagiye hamla goijjé, falon kutta iínore muúntu dibo. Ar honó ekkán eilla drug deal buli hoó, dóro black ham goré de ziín asé, hala ham goré de, sódori goré de buli hoó de añárar Rohingyaye. Te iín zodi gorá foré en hoilé tarare muúntu dibo, billion billion tiya hamai faribó. Bangladecor endilla RAB ókkole, endilla dhoóñr dhoóñr sorkari nam diyóre ziín cíyal ókkol asé endilla. Te iín óilde, iín de real hotá. Kiyólla iín honó, iín Bangladec sorkaror honó gail no dir. Bangladec sorkaror honó añára honó bura no hoi. Ze honó sorkar aiyók, ze honó uggúa bái Bangladecor zobinor mazé uçók, íbare añára nizor mani apna Islam dórmor ricta hísabe ítarare mani. Te ehón arekkán, ziyán hotá asé, big point óilde, Bangladecor sorkarottún kessú maincé endilla Rohingyalla bicí tane, Rohingyalla bicí giya gorér. Te tuáñra Folostinolla edún manúic neeliyóre horotal goijjé, ére Rohingya, kunottú Rohingyar ekkán diyan foto yó dahá giyé, uggúa duwa horotal goijjé de, foto toto dóri daháiye, video tidiyo uggúa duwa viral óiye. Te iín añí eçé mani tuillí. Te ela ítara górot dhake, ítara han fattir dhahe. Odún manúic toziya fadde, eto bosór foijjonto, 20, 80 bosór foijjonto, dai dai tarar decót aiyé, Bormaiya hoi gaille, Rohingya hoi gaille. Ehón Bangladecor mazé famous gail óilde Rohingya. Famous gail ki? Uggúa maincóre famous gorí ore gail diya forer, top level or. Te beta tui Rohingya. Tui ki? Tui Rohingya. Rohingya en hoibo. Te Bormaiya en hoi gail, Bormaiya en hoi ore dhoóñr dhoóñr baza diyóre gail de, añí eçé hoito no sair. Te ela, yar age añára fúintam de Bormaiya hoi gail de, te ehón Rohingya hoi gail de. Be famous gail. Itarar film or mazé uddani Rohingya hoi gail diye de endilla asé. Itarar nathok or mazé uddani, házar házar nathok or mazé uddani Rohingya hoi gail diye de endilla asé. Te ehón itara han fattir dhahe asé de ibare ehón itara giya no gorer. Han fattir dhahe areggúa asé de ibare itara brother banaito sar, bái banaito sar. Mogore, Mogore. Kiyólla en hoilé Bandorbon ennan Mogor, Moge táke de. Te Bandorbonor mazé ziín dhoóñr dhoóñr kutta ókkol asé, cíyal ókkol asé, iín beggún Bangladec sorkaror mazé ekkán ekkán sit loi boi táke de endilla manúic, itara powerful. Te ehón zibá uggúa Bandorbonor mazé, High Court or mazé tuliyóre, Koksbazar dóro Bandorbon kuthor mazé. Fáisala fúnaiye, ere abbar noya gorí ere ibáre abbar 8 dinolla rimand loiye háre, Ataullare. Noya gorí abbar yá 2 din, prai yá 2 din, 3 din ói zargói, rimandot abbar loiye de. Toi ibálla aró bout endilla kes ókkol banaiye, RSO ye sóbut dola gorí ere kes ín banai ere der. RSO r manúic áñçer. Mastor Ayub ar cámic tamic asé, ere bout dhílla asé, ítara áñçer. Ibáre fáñci dibolla. Te tolla homot de iín sinta goró. Te ítara hono decólla hono ham goríbo de noó. RSO ye bilkul yián biccác no goijjé, ar rifuzi mazé ziyán ekkán ítara manúicoré thiañ di diyóre mager. Mazi ókkolor áta hoó abar manúicoré thiañ diyóre lorai goitté zaiyum, ARSA re maribólla zaibou. Te zibá uggúa yar age uggúa endilla moloi ókkol hodún miliyóre, añára hodún átiyar duriyum, añára beggún uggúa óiyum, héen hoiyóre dhoóñr mojlis goijjé, ibá ítarar big plan, dhoóñr uggúa plan. Yar baade plan ibá successful no ór, ar ammot aiyóre hoódde, añára hoóde, ibá uggúa añára hoóde mani delegation banaiyé de, ibá uggúa giya banaiyé de, committee banaiyé de, zibár doriya añára Bormar mazé zai fariyum, héen hoiyóre, yá ekkán hoór. Ere lal dariyóla moloi asé, hala dariyóla moloi asé, ere dariyóla moloi asé, iín beggún RSO r kuñir ókkol. RSO r ki? Kuñir, kuñir. RSO hoódde ibár cíñor ehón bicí sái giyói. Furan furan RSO r kuñir ókkol eçé Malaysiar mazé fakka de, bura bura zuna zuna, endine hoóde fúnom de, hoóde ARSA ye hoóde einla goijjé, einla goijjé, einla goijjé, ekkán sóbut dahá gele hono sóbut ítara dahái no fare. Te yá yó héndilla Bangladec sorkarore ítara hoibó, Bangladec sorkarore, Bangladecor adalotor mazé ítara goríbo, ítara gobáiya loi zaibó, maiyafuain loi zaibó, morotfuain loi zaibó, rifuzittú manúic loi zaibó, manúic zaibó. Beggún hono ARSA r supporter no, ziíne ARSA re naforot gorí ín zaibó. Mogor muke zodi hoilé, hono sóbut nai, hono ekkán forman nai, yíanore ki gorí na, adalotor mazé yíanore accept no gorí. Te main High Court óilde Dhakar mazé, boro High Court zibá asé ibá. Ataullare ziyól maitté Dhakar mazé ziín bodda bodda High Court asé, íinottú mara foribó, cóñço cóñço court-ottú maille ham no óibo ziyól. Te durole buzí faribá. Te aró noya update óilde kiyán hoilé, Mondur mazé, folanar mazé, dosnar mazé, Rohingyare marer en hoór. Ere ziín Rohingya asé, híin giyar dórmo zogói, hoçé. Mog bagir dórmo zogói, osubida nai. Kiyán hoilé, ítara endiyó, ítara ekule iman ikká besi félaiye ítara. Endiyó ítara ham gorí félaiye. Onora hoi faro 2017 lóti ore zedún niki bura insán accíl, ín beggúnor cókol baire giyói, ínor siyara montu aigiyói, koum montu. Te engila óile, ítarattú kela de Mogor dórmo zaga foré rang óile, ítara endiyó zaiya, ítara tabbe gore, dalali gore, jasusi gore. Honodin Mondu Busidong ma asé de moóic endine, ARSA re cámic bad diye dindila tábo no. E Mondu mazé ziín niki hodún bilor mazé fuadder maiyafua uggúa mari félaiye, engiri engiri Rohingya thañi thañi hóbor hóbor. Fara ennanottú honodin ARSA re cámic bad diye dindila asé né? Mole Mosittar farattú honodin cámic uggúa cíndi diye dindila asé né? Nai. Kiyólla hoilé, ítara ARSA re naforot gore, ítara ARSA re luma de no fare, ARSA deikké hoilé fún gorí ore hoi de. Tabbe giri gore de. Te etolla añí hoódde iín añárar koum iín mori zogói. Ziín ziyata asé iín rifuzi gún táile. Te durole buzí faribá, video ibáre cúndor gorí share goríba, cúndor gorí onno báiyor hañsé foóñsaiba. Beci cúkuriya. Héilla ARSA ttún zodi Telegram channel ot honó ekkán update diye, añí hoilé añí onorare cúndor gorí zanaiyum. Durole kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.